Sapaatip akunnerata siulianili tallimanngornermi aallartinneqarpoq. Ullumikkullu tassa iligiikkuutaarluni parrunnerit ingerlanneqarput meeqqaniit aallartitsiffiusumik. Pissanganarluinnartumik tassa programmi malillugu ullumikkut unamminerit ulloq kingullersarivaat paasisagut naapertorlugit. Tassa ippassaq allunaariaqattaarnerit Qaqortup timersortarfissuani ingerlanneqarput. Taakkua angusat saqqummiutilaassavakka. Tassami piffissangaatsiarujussuaq uku unammiartut aaqqissuisut ikiuuttullu ullaassap tungaanut, pingasut tungaanut, pingasut missaat tungaanut timersortarfissuarmiinnikuummata allunaariaqattaarnermi angusat saqqummiutilerpakka. Tassa meeqqat sisamaniit arfinilinnut ukiullit allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Aajana Jørgensen Nuummeersoq. Nummer 2-nngorluni Berti Geisler Qaqortumeersoq. Nummer 3-nngorluni Lea F. Broberg Nuummeersoq. Nukappissat sisamaniit arfinilinnut ukiullit allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Malagiaq D. Jensen Ilulissaneersoq. Nummer 2-nngorluni Heinrich K. Titussen Qaqortumeersoq. Kiisalu nummer 3-nngorpoq Ruben Klammer Nuummeersoq. Niviarsiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut ukiullit allunaariaqattaarmata pissartanngorpoq Uka Maja Titussen Qaqortoq. Nummer 2-nngorpoq Ivalu D. Larsen Qaqortoq. Nummer 3-nngorpoq imatut taasannguatsiarpaat Miriam Sigurdsson, naqqinneqassaguma qujarutissavara, taanna Nuummeersuuvoq. Nummer 4-nngorpoq Arnatsiaq L. Sandgreen Ilulissaneersoq. Nummer 5-nngorluni Ivana Motzfeldt Qaqortumeersoq. Kiisalu allunaariaqattaarnermi nummer 6-nngorpoq, tassa arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut ukiullit, Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaneersoq. Nukappiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit allunaariaqattaarmata pissartanngorpoq Nilas Enoksen Nuummeersoq. Nummer 2-nngorpoq Erninnguaq Geisler Qaqortoq. Nummer 3-nngorpoq Danny Plamer Nuuk. Nummer 4-nngorpoq Aatu Grønvold Joelsen Nuuk. Nummer 5-nngorpoq Diego M. Frederiksen Qaqortoq. Nummer 6-nngorpoq Søren M. Frederiksen Qaqortoq. Kiisalu nummer 7-nngorluni tassa allunaariaqattaarnermi Akutaq Broberg Nuummeersoq. Niviarsiaqqat quliniit 12-nut ukiullit unammimmata allunaariaqattaarnermi pissartanngorpoq Paninnguaq Larsen Tiniteqilaameersoq. Nummer 2-nngorpoq Astrid Broberg Ilulissat. Nummer 3-nngorpoq Natuk Mølgaard Nuuk. Nummer 4-nngorluni Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Nukappissat taamatut ukiullit allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Miinu Mathiassen Tiniteqilaameersoq. Nummer 2-nngorluni Gideon Egede Nuummeersoq. Nummer 3-nngorpoq Erling L. Petersen Qaqortoq. Nummer 4-nngorpoq Markus Sigurdsson Nuuk. 5-mi Nikolaj Geisler Qaqortoq. Nummer 6-nngorpoq Ortunnguaq Geisler Qaqortoq. Nummer 7-nngorpoq Miilu J. Frederiksen Nuuk. Nummer 8-nngorluni Simujooq Boasen Tiniteqilaaq. Nummer 9-nngorpoq Ivik Mølgaard Nuuk, ja, kingulleq unissimavoq. Niviarsiaqqat 13-init 14-inut ukiullit allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Arnavaraq Egede Nuummeersoq. Nummer 2-nngorpoq Dorthea M. Frederiksen Qaqortoq. Nummer 3-nngorluni Nadia Enoksen Nuummeersoq kiisalu nummer 4-nngorpoq Qupaluna G. Reimer Ilulissaneersoq. Nukappiaqqat 13-init 14-inut ukiullit unammimmata Angutimmarik Reimer Ilulissaneersoq pissartanngorpoq. Immaqa uku angusat taagornerani assit takutissinnaassavagut ukua aallartut, iligiikkaarlutik aallartut. Angutit inuusuttuaqqat 15-iniit 18-inik ukiullit. Allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Nikolaj Jakobsen Qaqortoq, nummer 2-nngorluni Søren Biilmann Ilulissat, nummer 3-nngorpoq Kasper Hesekiassen Qaqortoq, 4-nngorluni Andreas Isaksen Qaqortoq, nummer 5-nngorpoq taakkunani unammeqatigiiaani Ruben Ivik Nielsen Nuummeersoq. Inuusuttut angutit 18-iniit 19-inik ukiullit. Allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq, nummer 2-nngorluni Ungaaq Jakobsen Qaqortumeersoq. Arnani inuusuttuaqqani 15-iniit 17-inik ukiulinni allunaariaqattaarnermi pissartanngorpoq Niviaq Abelsen Qaqortumeersoq, nummer 2-nngorluni Katja Thomsen Qaqortumeersoq. Inuusuttut arnat 18-iniit 19-inik ukiullit allunaariaqattaarnermi tassani unammisoqarsimanngilaq. Taavalu arnat utoqqasaat nukarliit 35-iniit 49-nik ukiullit allunaariaqattaarnermi pissartanngorpoq Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq, nummer 2-nngorluni Sipanta Aquado aamma Nuummeersoq. Arnat utoqqasaat angajulliit tassani marluugaluartuni kisiartaalluni unammisoq. Aap, una allaqqanngilaq. Ingerlaqqippunga. Tassa angutit utoqqasaat nukarliit 35-iniit 49-nik ukiullit allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Aaron Geisler Qaqortumeersoq, nummer 2-nngorpoq Vilhelm Egede Nuummeersoq, nummer 3-nngorpoq Pavia Tobiassen Nuummeersoq, nummer 4-nngorluni Knud Mathiassen aamma Nuummeersoq, nummer 5-nngorluni Paulus Jensen Qaqortumeersoq. Angutit utoqqasaat angajulliit 50-it 59-illu akornanni ukiullit unammimmata Tiniteqilaameersoq Max Audeberg pissartanngorpoq, nummer 2-nngorluni Henrik Juulsen Nuummeersoq. Arnat 20-iniit 34-nik ukiullit allunaariaqattaarnermi unammimmata pissartanngorpoq Sikkerninnguaq Gortsen Ilulissaneersoq, nummer 2-nngorpoq Aka Nielsen Qaqortumeersoq, nummer 3-nngorluni Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq, 4-nngorpoq Ida Nielsen Nuuk, 5-nngorluni Aminnguaq Mathiussen Nuuk, nummer 6-nngorpoq Adina Jakobsen Qaqortoq, nummer 7-nngorluni Mona Jensen Sisimiuneersoq. Angutit inersimasut 20-iniit 35-nik ukiullit tassa allunaariaqattaarnermi unammineranni pissartanngorpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq, nummer 2-nngorluni Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq, nummer 3-nngorpoq Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, nummer 4-nngorluni Jens Christian Davidsen Sisimiut, 5-nngorpoq Pavia Lynge Nuuk, 6-nngorluni Sinni Tobiassen Nuuk, 7-nngorluni Jesper Karlsø Nielsen Sisimiut, 8-nngorluni Karl Kleist Nuuk, nummer 9-nngorlunilu Miki Kofoed Qaqortoq. Ja, taamaasilluta ippassaq allunaariaqattaarnermi angusat saqqummiuppagut, tassa oqaatigisinnaavarput ippassaq unnukkut aqqarnup missaani Qaqortup timersortarfiani aallakaatitsineq unillatsiarfiulaarpoq, tassa aaqqissuisut uku tuukkannanniuttut pillugit periusissiat unammissutigineqartussat eqqumaffigisassat pillugit ataatsimuullatsiarnikuupput. Taavalu tamatuma kingorna aalajangiunneqarpoq ukua tuukkannanniuttut arnani angutinilu allunaariaqattaartussat ingerlaannassasut. Assorsuaq nersortariaapput unammisut aaqqissuisut ikiuuttullu tassa paasisagut naapertorlugit. Pingasut missaat tungaanut, pingasut tungaanut, Qaqortup timersortarfianiittoqarsimammat taamaammat isumaqarpunga ullumikkut iliikkaarluni parrunnermi unammisoqartillugu ippassaq ullaassaq ukua tikillugu peqataasimasut nersortariaasut. Ullumikkut Qaqortumi sila qulisimalaannguarpoq, kisianni soorlu ullup ingerlanerani seqini nueriaannaasoq. Tiningaatsiarnikuuvoq ukulu meeqqat unammineranni iluatsilluarpaat tassa manikkami. Aamma ullumikkut unammissutigineqartussat tassa iligiikkaarluni parrunnerit ingerlanneqartussaapput. Qaqortumiinnerput iluatsillugu tassa qaannamik unammersuarnissaq sioqqullugu aamma uku unammeqataasussat aallarfissaasa nalaatungaani sikorsuit pititsileraluarput, kisianni aamma tassa Kujataani taakkua ilisarnaataalluarput. Suleqatitta Sika Frederiksenip sikorsuit pillugit apersuinikuugami, taanna ilanngutassiaq takulaartigu. Februaarip qaammataa naalersorlu Qaqortup eqqaa ima isikkoqartuartarpoq. Sikorsuimmi Kujataani aatsaat taamak annertutigisut qaammaterpassuanngortuni akornusersuipput. Tamanna Qajaq Qaqortumi ilaasortat paarnermik sungiusarnissaagaluaminnut akornutigivaat. Upernaliinnaq sungiusartarpoq maaniit sila kiannerilaaleraangat. Taava kisianni ukioq manna siorna timertuut sungiusartiginngilagut ajoraluartumik sikorsuit aamma peqqutaallutik. Taava aamma ulorianartaramik qajartorluni. Kisianni tassa meeqqat inuusuttullu una puttasoq eqqaa aamma tassami sikoqannginneraraangat tassaneeranngooq sungiusartarpoq, ingammik meeqqat mikisut sungiusartinneqallattaasarput, kisianni ungasiliarluta qajartoqattaanngilagut maani. Sikorsuit akornutaallutik sungiusarsinnaannginnerat Qaqortumi qaannamik unammersuartoqarnerani qanoq kinguneqassanersoq Sofia Rosap oqaatigiuminaatsippaa. Tassa nalunartua, paarneq sungiusagassaarujuuvoq qajartortaraluaraannili ukiut amerlasuut. Taannaagami nalimmassartussaagami timerput eqqarsartaaserpullu ila imaani qajami. Taamaammat pissangagivara angusarineqarumaartut aamma ukioq manna. Unali tasersuaq, Qaqortup tasersuaa sungiusarnerminni atorluarsinnaannginneraat Sofia Rosamut apeqqutigaara. Atorluarsinnaagaluarparput kisianni tassa ulluinnarni qaannat qanormaa assartornissaat taakkua piffissaternangaatsiarami taava oqimaalisartik maqiinnaraanni. Kisianni tassa uani umiarsualiami maani qaninnerusumik sungiusallattaasoqarpoq, kisianni ataannaavitsumik sungiusartoqaraat. Taamaakkaluartoq nukkassarnissamik allunariaqattaarnissamullu sungiusarnissaq ukioq naallugu Tasersuup Atuarfiata Eqqarsartarfia periarfissaavoq sungiusartarfittut atornissaa. Una eqqaalaarusuppara aamma ukiaq kaajallallugu soorlu atuarfik eqqarsarfianiittarpugut allunariaqattaartitsillugu. Taavali ilaasortat aamma uku ilaat soorlu timersornermik aallutallu aamma imminut timersorneq ingerlatiinnavilluni. Uninngavissortoqaannanngilaq. Ja, taamaasilluta Qaqortuminngaanniit ilanngutassiamik takusaqareeratta tassa ilanngutassiami peqataasumut Sofia Rosa Jakobsenimut qujavugut. Killiffissiulaassagutta ullumikkut sisamanngornermi Ullormi tassa unammiffiusussamik kingulliusussaagunartumi taamaappasippoq aamma. Iliikkuutaarluni paarrunnerit ingerlanneqarput. Meeqqaniit unamminerit aallartinneqarput, assit uagut maanngaanniit assit nuisitsillattaarpagut. Massakkut tiningaatsiarnikuugami meeqqat uku aallartussat kanani inersimasuni ikiuuttunillu. Najorteqarput paarilluarneqarlutik. Ullumikkut unammisussani tassa tuukkannanniuttuni pissanganartorujummik inissittoqarataannaavoq. Tassa arnani iliikkuutaani unammisussat. Aamma tamaasa taajoqqilaarsinnaavakka siulliulluni aallartussat. Iliikkuutaat katillugit arfiniliupput. Tassa Nuuk hold 1, 2, hold 2, holdillu pingajuat peqataasussaapput. Taakkuna toqqinnaaq ingerlatissallugu. Taava Ilulissarmiut hold 1, taavalu Qaqortormiut hold 1 og 2, ima utoqqatserpunga, holdit siulliit aappaallu. Tassa taakkua unammeqatigiittussaassaapput. Taava angutini iliikkuutaarlutik unammisussat katillugit quliupput, taamaattumik pissanganassooq ukua unammisussat ullumikkut qanoq inissikkumaarnersut. Ilulissat hold 1, Sikkerninnguaq Kortsen, Katja Thomsen, Maren Jensen. Qaqortoq hold 1, Vivi Kleist, Naja Jakobsen, Uiloq Olsen. Hold 2, Qaqortoq. Tassa Sofia Rosa Jakobsen, Alina nuannaarutigalugu oqaatigissavarput aamma paasinerluinnarpoq. Qaannamik unammersuarneq QU 2024 Qaqortumi ingerlanneqarpoq. Paasinarpoq pissutigalugu peqatigiiffeqqajaq Qaqortoq ukioq manna ukiut 40-nngortorsiorpoq. Qaqortormiut 40-nngortorsiortut paaseqarfigisariaqaratsigit, tassa maani Qaqortumi qaannamik aallarniisut pillugit ilanngutassiamik takusaqalerpugut. Holdit qulit peqataassapput angutini. Arnani holdit peqataasussat 1, 2, 3, 4, 5. Inuusuttut taamanikkut. Qajaq Qaqortoq ukiut 40 matuma siorna aallarnisaasut aajuku angutit marluk. Tuamilagila. Antuullu Sofialu Pialu uangalu pinngitsaasaallu. Ja. Taakku eqqaamasalikkersaarput. Aallaqqaaterpiaat eqqaasagikku taamanikkut arfininngornermi aneerluta arlartat eqqaariataarpallappaa arnat peqatigiit takutitsisut hotelimi alakkarlugu iseratta Qajaq aamma taakani takutissimagaa. Isiginnavillu Jens Peter pinngitsaalillutik siulersuisunngortippaatigut. Tassa taamani ingerlaterusaavarput. Tassa pitinnagu uanga ukiorpaalunni ingerlattariaqarpara. Taava sinerissami aallartiortulermata maani Qaqortumi aamma Qajaq Qaqortoq ingerlaniassammat. Tassani ilassarsiariarlunga aallartipparput. Aamma aallartinnerput taamanikkut pinngitsaaliinermi inissisimagaluarpoq kisianni nuannersumik. Taava kammalaatikka tamakkua Naakkaarn Sapersi pinngitsaalillugit siulersuisunngortipput. Taamaalilluni peqatigiiffik Qajaq Qaqortoq aallartippoq 84. Jens Ole Lund qajartinngisaannarnikuulluni peqatigiiffimmik aallarneqataavoq. Ilanngukkatta qajarternikuuinnata ikeqqaarpiarama tassa kinngisaqattaarneq ilinniarpara. Avatalerluni innangasaqattaarujoorneq. Imaaginnarpoq tassa ila qajarteqqaarnani kinngisaqattaartalerama. Taava ersikkinnaaraangat nangiarilertarpara. Qassiminik qajartortartut uinik aamma attooratsigit arlaat. Jens Peterli qajartortartunik siuaasaqarami qajaq illersorluinnarpaa. Qaannat oqaluttuassartaa annertoorujussuaq uanga illersernikuugakku annertoorujussuarmik peqqutigalugu siulima ittukkut piniutiginikuuvoq massinga aamma ittut niuffiartarnikuugakku tikilersaq qaannami taavalu uisini kalillini tikilersaq niuffiartarnikuugakku kisimiilluni. Taamaammat taassuma isumaa tammatsaaliinermi isumaa uanniikkami illersortorujorujussuuakka. Taamaammat peqatigiiffik maani Qaqortumi aallartippoq, Kujataani sunniuteqangaatsiartumik. Piniutai, qaannap pisatai, taavalu qajartortut atisai, tamakku uagut tammatsaalerlugit aamma ingerlannikuugatsigit. Taamaammat una unammersuartarneq ukiut allortarlugit unammersuartarnerigooq taamanikkut ukiorpassuarni taanna ingerlavoq. Taava timersoqatigiit allat assigalugit peqqussutit naapertorlugit ukiut tamaasa saartalerpoq kingusinnerusukkut. Taamaammat sunarporujussuit massakkut ammerinikkut allaat tammalerput. Taava akulisakkut aammalu aara suna tamarmi tamaviisa pigigaluarparput. Suna tamaviisa. Qaannalli pisataanik ilisimasallit utoqqaat atorluarneqartarsimapput. Ila sunniuteqartukuluupput taakku utoqqaat. Taakku tassami taakku ilisimavaa qanoq suliarineqassasoq atisassaq. Soorlu arnakasikkit. Mannarsuup nulia, Mannarsuugaluup nulia. Taakku ilaasukuluupput aamma qaannat kattuffianni ingerlanerani. Qajaq Qaqortup ukiuni 40-ni atanera aallarniisut qujamasuutigaat. Qujanaqaaq taanna ingerlataq ingerlaannarmat tammarnani. Taamaallaat taanna uanga uggorisarpara ukiut marlukkaartut. Aamma pissanganartarami ukiup aappassaani kikkut ilanngussimassappat, kikkut meeqqanik allitigisimassappat. Ila tamakku takusartakka. Ukiup aappassaani aatsaat takusartakka. Pissanganartarami qanoq pereersimatiginissaa. Uanga assorujussuaq qujasarpunga ingerlatiinnarneqarmat aamma qujasarpunga tammatsaalerlugu taamatut ingerlanneqarmat aammalu timersuutitut atorneqaleriartornera taamanikkulli uagut sorsuutigigatsigit. Taanna Marpeq. Taakku angisuut. Naggataatigut 1984-imi Qaqortoq qajami peqqatigiiffimmik aallarniisut ima pilluaqquserusupput. Uanga siullermik oqaaseqassaguma Qajaq Qaqortoq ukiuni 40-ni angusassinni pilluakkuluuritsi qujanarlu ingerlassimasarput ajunngitsumik ingerlallugu ingerlakkassiuk manna tikillugu qujanarujussuaq. Tassa ukiuni 40-ni angusinissinni pilluakkuluuritsi. Ja, tassa ilanngutassiami peqataasunut qaannamik imaluunniit Qaqortumi peqatigiiffimmik aallarneeqataasoq Jens Ole Lundimut taavalu peqatigiiffik Qajaq Qaqortumik aallarniisoq Jens Peter Kielsenimut qujavugut taamaasilluta nuannivissumik aamma maani Qaqortumi ukua angutit marluk siuttuulluinnarsimasut takusaqarfigaagut, tassami ukioq manna peqatigiiffik Qajaq Qaqortoq 40-nngortorsiorpoq, tamannalu malunnartinniarlugu nalunngilara aqagu aaqqissuisut qaannamik unammersuartut naggataarnersiornissaannut atatillugu aamma unnukkut koncertitsiniarput tusarnaartitsillutik. Ja. Massakkut. Tassa ullumikkut unammissut kingulleq iligiikkaarluni paarrunneq arnat tullernguupput. Taakkulu piareersarput. aqquneqarput. Tassa takusinnaasakka malillugit ukua arnat iliikkaarlutik parruttussat eqimattat katillugit arfiniliupput. Taakkulu piareersaqquneqarput. Immaqa taakkartulaarsinnaavakka kikkuunersut. Eqimat siulliit Nuuk hold 1 tassaapput Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Aminnguaq Mathiussen. Eqimattat aappaanni Nuuk hold 2-ani tassaapput Angerlaq A. Olsen, Johanne B. Tobiassen aamma Paninnguaq Olsvig. Eqimattat pingajuanni tassa Nuummeersut unammeqatigissapput imaluunniit iligiissapput Pakkutaq Egede, Sipanta Aquado, Ria Josefsen. Ilulissarmiut hold 1-ini peqataassapput Sikkerninnguaq Kortsen, Katja Thomsen, Maren Jensenilu. Eqimattat siulliit Qaqortumeersut tassaapput Vivi Kleist, Naja Jakobsen aamma Uiloq Olsen. Qaqortoq hold 2-i tassaassallutik Sofia Rosa Jakobsen, Adina Jakobsen aamma Aka Nielsen. Kanal B Ilanngutassiami takusaqaqqammerpugut tassa Jens Ole Lund. Taavalu Jens Peter Kielsen tassa Qaqortumi peqatigiiffik Qajamik aallarneqataasimasoq aallarniisorlu. Nuannaarutigivara maani issiaqatigisinnaagakku uani unammersuarnermi Qaqortumi pingaarutilimmik inissisimalluinnartoq Abel Jakobsen. Aluu Abel. Aluu. Qanorik? Kinguaattooqattaarnerput ippassarlu allagaqattaarnermut kinguaattoongaatsiarnerput qassoqqannalaaraluartoq kisianni ajunngeqaagut. Qujanarmi. Tassa ippassaq uku unammisut aallartikkatta toqqaannarluta qujanartumik anguseq taakkartorpagut. Joo. Aamma nuannerpoq assut inissinneri, ullumikkullu aamma iliikkaarluta parruttussaammata, ilaa. Ja. Tassa ullut kingulleq unammiffiusussatut taaneqarsinnaavugut, ilaa. Tassa ullumikkut unammersuarnermi ulloq kingulleq aqaguisussagaluarpoq kisianni siuarteriataarnikuuarput. Aamma unammersuariaat illoqarfimminniit aallannginnerminni aamma taanna ilimasaarutigereeratsigu massakkut tassa ulloq kingulleq. Misigissutsit suut atorpisigit? Tassa unammersuarneq uummateqarfigalugu assut qamuuna nuannerpoq piareeriartuaarneq, kingusoortoqaraluarpoq kisianni ajunngitsumik ingerlanerput taanna nuannerpoq aasiit. Tassa nalunngilara aamma aaqqissuisuunerup saniatigut ukua imaani unammiuaarnerit ingerlanneqartillugit ataasiinnaanngitsunik ikiorteqartarassi. Qanorippa taamatut ikiuukkusussinnik tunniussisut? Tassa taakku pingaarutilerujussuit, siulersuisuinnaalluta soorunami unammersuarneq kivissinnaannginnatsigu taamaammat kajumissutsimik ikiuuttartut taakku pingaarutilerujuupput ikiuunissaanut. Umiatsiaararsortut nunamilu ikiuuttut qujaffigerusuppagut, naak unammersuarneq naammassinngikkaluartoq, kisianni qujaffigerusuppagut, minnerunngitsumik umiatsiaararsortut, takisuumik parruttoqarmat umiatsiaararsortut aallartilaarnermi ajornartorsiutaagaluartut kisianni Naammassiartornermi umiatsiaat ajunngitsumik sillimanniarneq nakkutilliinerat ajunngitsumik naammassigami. Ullumikkut iligiikkaarlutit parruttoqartussaammat suna tassani qilanaartuutigisinnaaviuk? Tassa oqartarpugut unammersuarnerup nuannernersarujunuagaat massakkut ullumikkut pivoq. Taamaammat pissanganarpoq aasiit en, to, tre-nut inissittussat allanngorsinnaasarmata ukua sukkanertut parruttartut tassa hold et-ikajukkami. Kisianni aamma taakkua hold et-itut naatsorsuunneqaraluarlutik allatorluinnaq inerneqariataarsinnaasarmata aamma taanna pissanganartutut ippassaq eqqartulaarparput. Tassa assersuutigalugu Nuummiut holdii pingasuupput. Taakkua inissinnissaat, ja. Ja, tassa taakku inissinnissaat allanngortoqarsinnaasarami uku sukkassutimikkut anguneqarsinnaavallaanngikkaluartoq kisianni allatoqqinnaaq inissittoqariataartarami. Tassami nalunnginnatsigummi unammersuarneq ulloq kingulliusoq. Taamaammat oqartarpugut ukiut kingulliit atorlugit aallarfimmi apuunnermut sukataarneq annerusuusisarami. Ilumut aamma pissanganarpoq. Tassa aqagumut pisussaqarpugut aamma nuannersumik ukiut 40-nngortorsiorpusi tusarnaartitsisussaavusi ukua qaannamik unammersuartut ikiuuttut, taavalu aaqqissuinermi aamma saniatigut ukua angaleqataasut. Naggataarnersioreerusi tusarnaartitsersut ammarniarparsi tamanut ilaa. Qanoq ingerlava, qanoq soqutigineqartigiva? Tassa aqagu ukiuni 40-nngortorsiornermi unnukkut koncertimik taallugu aaqqissuussaavugut tamanna ammasumik. Kisianni koncerti aallartinnginnerani soorunami unammersuartut naggataarnersiussapput arfineq-marluk aallartillutik. Una ilanngullugu nalunaarutigerusuppara ilanngui illoqarfimmi billetsinni iserfissanik pisisut. Isumaqartoorsimarpasikkami tassa iserfissanik pisigunik naggataarnersiornermi peqataassallutik. Peqataassallutik. Kisianni taamaannginnami uani ersaqeqqinnaami allaqqavoq, iserfissaq pisiarinerani matu quleqeq ammassasoq. Ja. Neriuppunga taanna paatsuunganartumik tiguneqassanngitsoq. Tassa naggataarnersiortut ikiuuttut, unammersuartut ikiuuttullu, tassa naggataarnersiornermi nereqatigiissapput. Tassami taakkuusarmatami naggataarnersiornermut peqataasussat. Ja, tassa aamma paasinarpoq. Naggataarnersiortoqartillugu unammiat taakku ilissi ataatsimoortarpusi, taava unnukkut aatsaat tusarnaariarnissamut billetsisisimasut unnukkut isersinnaasut. Ja. Aapili, nalunngilluinnarpara tassa ullumikkut pikkunartumik ullumi naggaserneqartussaavoq tikittussaq kingulleq parsiarneqassooq. Ja. Taanna siorna aamma uanga malinnaaninni tussunngunartoq taanna. Qilanaarivara. Ja. Tassa eqqaamanerlulaarpara qanga taamatut inissiinerluta oqaratta, parrunnermi ilagiikkaarnermi parruttunik kingullerpaaq parsiarneqaruni qanoq nuanneq. Taava tassanngaanniit ileqquliunneqarami. Aamma ileqqoq taanna uatsinnuinnaanngitsoq isiginnaartartunik malinnaasunullu assut tussunngunarami, tassami nuannerami qamuuna soorluli unammersuarneq naggaserlugu taamatut apuuteqatigiittut. Ilumut naggaserluarneqartarami aamma. Ja. Ilissi peqataasusi taakkununnga aamma isumalerujuuvoq ilaa taanna. Tassa isumalerujuuaannarpoq kisianni taanna kingulleq apuuttoq kinannguugaluarnersoq, apuukkiartortarnera soorunami ilaatigut qullilinartarpoq, nuanningaarmat tulluusimaarnangaarmallu, illoqarfeqatigiinngikkaluarlutik imminnut qujaqqatigiittut inissinneraat taanna assut nuannaqqutaasarami. Tassa Ungasigunnaarpoq ukua arnat ilikkutaarlutik parruttussat piareernissaat. Abel Jakobsen, qujanarujussuaq saninnut taamatut piffissaqarfigilaarluta ingissinnaagavit. Neriuppunga aamma ukua ilikkutaarlutik parruttut tamarmik naammassippata aallakaatitsineq naggaserluarumallugu tusarfigisinnaalaarumaarlutit ilaa. Ilaana. Aamma naliliisitsilaarnissaa aamma inissaminikkami. Aap. Qujanarujussuarlu saninnut taamatut ingillutit nassuiaasinnaagavit. Unammisitsilluarisi. Qujanaq. Ja, tassa. Ja, arnat uku aallartinnissaasa tungaanut. Qujanavissumik ippassaq Qaqortoq Timersortarfissuani uku unammisimasut suleqatitta Sika Frederiksenip apersornikuuaa, taanna ilanngutassiaq takulaartigut. Ja, Søren Biilmann, Ilulissat. Tassa Ilulissaninngaanniit maani unammigiarputit, qanoq ingerlavit? Aatsaat ippassaq unammeqataavunga Takisuumut. Aatsaat unammeqqilerpunga kisianni ajunngeqaara. Ajunngilaq. Ajorinngeqaara kisianni suli angusarissaarnerusinnaagaluarpoq. Ajunngitsumik ingerlavunga, ukiut kingullerminngaanniit pitsanngorujussuarnikuuvunga, nuannersuarpoq. Ilimagisanni pikkunaarnerulaarpoq. Ilimagigaluara ingerlalluarnerulaassallunga kisianni imaallaat sukasaatigaara. Unammersuarnermi tassa kinguaatulaaraluarlutit qanoq ingerlavit? Tassa ataatsikkut ilakkaat qiviartigalugu ajunngitsumik ingerlavugut. Ullut tamaasa medaljertarpugut, goldit taava arlaat silver taamatut. Ilimagisanni ingerlalluarnerulaarpoq. Aqqalu sukkassangatinnermik taanna Jens Christian Davidsen sukkassangatinnermik taakku Takisuumut parrukkatit siulliuvoq. Ukiut kingullerminngaanniit siuarsimanereqaanga. Ja. Qanoq naatsorsuuteqarsimavit? Siullermik naatsorsuutigaluarakku tikikkit ingerlatiinnangajaat unammilissallugit. Taava kinguaatooqarsuaratta aatsaat ippassaq aallartippunga. Kisianni ajunngilaq. Qajartaarnikuugama naatsumik qajaranaakkami. Taava ingerlaniarnera artornarami tassuminnga qajamik. Qajarataarsereerakku taava ingerlanerissivunga. Taanna isumalluarnarnerulerpoq. Ilimagisanni ingerlalluarnerulaartukusiuk aamma sanigarnikooriarama 10 kilomut qilillugu. Kinaaffi iluaqutaaginnarsimasoq. Ja, ukioq kingulleq naammassigatta normu femiuvunga, taavalu soorlu paarnermi kingulliunnaavillunga malinnaaniarsaralunga, taava massakkut malinnaanerujussuullunga. Ippassaq aqqutaata tamangajaavia siuttooriarlunga aamma kingullinngoriataarama, normu trenngoriataarama. Ajoraluartumik kisianni nuannersuarpoq. Nå, ajorisassaanngilaq qanoq. Akueriinnarpara, ilimaginikuugaluara ingerlalluarnerulaassallunga. Marloriarlunga apuunniuppunga. Kisianni ajorsarfigalugu tamarmik. Taava ippassaq aamma Takisuumooratta firenngorpakka. Taava paarrunnerit tamarmik firenngorfigaakka. Kisianni kingusaarnermi trenngorpunga, taanna ajorinngilara. Kisianni uanga ataatsikkut qiviartarpakka inuk ataaseq peqqutaamik kisianni peqataalluarpugut tikikkakkat. Tamaasa peqataavugut. Massakkut imarassiu tiimit takanani utaqqivugut. Suli. Kisianni ajunngilaq peqataarusupput. Tassa ataaserlunga tuukannappunga saaqqusersornermut, naakkiarnertoqqisaanermut. Qanoq misigisimanarpa? Tulluusimaarnarluni taannganneqaaq. Taava maannakkut tassa allunaariaqattaalerpusi, qanoq angusaqassagavit? Ukiut kingulliit rekordera angunngitsoornikuuakka, massakkut angoriaqqikkaluassavara. Uagut ujarnerlu allunaariaq oqarsinnaavoq pikkoriffiginngilarput. Kisianni ilaasarpugut. Unammersuarnermi periutsit assigiinngitsut ingerlanneqarput, maannakkut ullumikkut immiussinitsinni pingasunngornermi allunaariaqattaarput. Illit allunaariaqattaarnermi qanoq angusarissaartigissagavit? Assut kia sungiusalaarnikuuvunga allunaariaqattaarnermut, kisianni ilaatigut soorlu 50-50-iusulluni ilai iluatsittarlugit, taava ullut allat iluatsinnagit, taava massakkut pissangarsuarpunga, soorlu ullumikkut iluatsissuakka immaqaluunniit. Qanoq naluillugu naluara qanoq ingerlassanerlugu, taamaattumik aamma pissangaaruloorpoq. Naluara, ilakka neriuppunga angusaqassapput, uanga ukiukkut primusimittatit aportikkakkit tigikkut. Naluara, taanna pissanganarpoq. Taava tassa tusarpara allanngoriaqattaarnermik assut pikkoritsitit. Qanoq sungiusartigigavit? Imatut ukiut manna sungiusarfianngilanga. Niuneq ajutoornikoq. Taavalu tassa nukkassartarfimmi sungiusarnerunikuuvunga. Qatanngutigiippusi immissinnut unammisaqaasi? Ukiut marluk nikingagatta taava peroriartoratta unammisarluta taavalu uanga ukiuni ukioqqortunerni nukkaangama unammineq ajorluta. Taava unammillattaasarpugut alliartornitsinni. Kisianni maani unamminitsinni ikioqatigiinnerusarpugut. Kisianni aamma unammisaqaagut. Immaqa unamminerpaasarpugut imaattumik. Kingusaarnermi. Ukiut kingulliit kingusaarnermi pointigut eqqarsaatigalugu, nikingavallaanngilagut pointitigut. Pointeqarnerulaarsimavoq uanga ukiut kingulliit maasooq. Ia pointiusassaaq. Taava kisianni ukioq manna. Uanga tuilik, sunaaffa mikigilaarlugu. Taava eqalaarlunga kingusaarama. Pointitit imminnut annikinaalaarpunga. Kisianni uanga pointia tupannalaarpoq kingusaarnermi uanga. Ja, taamaasilluta qaannamik unammersuarneq aallartimmalli, tassa aallarteqqaaratta Qaqortormiut maaniittut qiimmassaasut isiginnaariallit takusaqarfigereeratsigit aamma ippassaq Sika Frederiksenip immiussaani unammisimasut killiffissiulaarpagut aamma assorsualu tornarput takusaqarfigilaarlugit. Iliikkaarluni parrunneq arnani aallartittussaq tassa erniinnannguaq aallartussaassapput. Tassa ukua normui marloqiusattut allaqqasarput, tassa assersuutigalugu 6-1-imik allannillit tassaapput soorlu Qaqortup hold 2-i. Tassa taakkua 1-imiit 6-ip tungaanut holdit arfiniliunerani ersiutaapput. Taava iligiikkuutaat soorlu Nuuk hold 1-i 1-imik siullertut normoqassapput. Taavalu aallartussani siulleq aappaattut pingajuattullu. Arnani ukua aallartussat katillugit arfiniliupput. Tassa iligiikkaarnermi aamma imminut ikioqatigiilluarnissaq, imminut ilisimanissaq unamminermi pingaaruteqarluinnartut ilagivaat aamma paarlaakkiartornermi Norsaq. Iligiikkaarlugu parrunneranni siulliit aallartussat piariikannilersimasut. Ja, tassa siulliit aallartussat piariingajaliipput. Tassa ukua siulliit aallarpata apuukkiartornerminni Norsaq tunniuttussaavaat malittarisassat malillugit. Miloriutiinnarsinnaanngilaat tassa tullinnguuttumut tunniuttussaassavaat qanimut. Tassa taamaammat tassani paarlaannissami aamma pissanganassooq qanoq imminnut piareersimatiginersut. Minutsilersuut piareersimatippara. Siulliit tassa aallartussat aallartussatut holdikkaartuni siulliit atiitaagulaarsinnaavakka Nuuk hold 1-imi Ida Nielsen, hold 2-mi Angerlaq A. Olsen, Nuuk hold 3 Pakkutaq Egede, Ilulissani hold 1 Sikkerninnguaq Kortsen, Qaqortumiit Vivi Kleist, Qaqortumeersut hold 2-ani Sofia Rosa Jakobsen, taagulerpaat. Ida Nielsen, Nuuk. Aarit, Ida. Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Pakkutaq Egede, Nuuk. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Kiisalu Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Ingerlaarfigissavarsi naatsumut parrukkassi, puttaqut uiagassaq uiariarlugu. Ukua puttaqutit marluk erfalasullit timeqqullugit taakkua akornanni paarlaanneq Norsamik tunniussinikkut pisassaaq. Tusarpisiuk? Tusarpisiuk? Arnanngooq iligiikkaarlusi parrutileqaat! Qiimmassaasussat, qiimmassaasullu maaniipput. Naligiissaakanneriarussi. Tassa holdit ukua taaneqanngitsut maluginiarpakka, Qaqortormiut hold 1-ii, taakkua takusinnaasakka malillugit peqataanngillat tassa. Startnormoqartussaagaluartoq taakkua 5-imik, kisianni takusinnaasakka startnummer 1, 2, 3, 4, kiisalu arfernat taakkua takusaqarfigisussaavagut. Naligiileriarassi, aallartissavassi, ingerlaarluarisi. 5-imiit ammut kisitsissaanga. Rosa tusaasinnaavarput. 5, 4, 3, 2, 1. Aallarniaritsi. Aallaqaat. Eqimattat unammisut katillugit tallimaapput. Tassa Qaqortormiut hold 1-ii uani peqataanngillat. Pissanganassapput qanoq sukkatigalutik imminnut unammersuassanersut. Pissanganassapput aamma ukua Nuuk hold 1-ii, taavalu hold 2-ani Angerlaq A. Olsen, Nuuk hold 1-ineersoq Idalu, Ida Nielsenilu qanoq imminnut unammitigissanersut. Tassa arnat iligiikkaarlutik parrullutik aallaqqammerput. Ilulissarmiut hold 1-ii aamma pissanganassapput, Sikkerninnguaq Kortsen aallaqqaartuuvoq, Sikkerninnguaq Kortsen nalunngilarput ulluni kingullerni unammisaqattaarnermi ingerlalluartut. Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk hold 2-ini Johanne Bill Tobiassen, Nuuk hold 3-ini Samantha Aguado, Ilulissat holdianni. Ujukkup nuuata tungaanut uku ingerlaartut takusinnaasakka malillugit Ida Nielsen aamma Angerlaq A. Olsen ingiaqatigiippajaarput, tunuaniilluni Pakkutaq Egede. Taava Sofia Rosa Jakobsen aamma Pakkutaq Egede tunuaniippasipput. Tassa qanorsuaq pisoqarsinnaavoq ukua parruttut Paasisakka naapertorlugit naatsumik parruffigisartik ingerlaarfigisussaavaat uterunillu kaajallannermi Norsaq tunniuttussaavaa tullinnguuttumut. Tassa pissanganassooq qanoq imminnut ikioqatigiilluinnarlutik taanna Norsaq qanoq tunniutissaneraat, taamaammat paarlaaffissaannut killikkunik aamma pissanganartussaassooq. Tassa siorna iliikkaarluni parrunneq Ilulissani ingerlanneqarmat ulloq nuannerluinnartoq naggaserluarneqarpoq. Kingulliup apuukkiartornerani qaannamik unammersuartut qaniuisaramik kingulliusoq ilaasa tunuaniit malerusaartarpaat, kisiannilu aamma apuukkiartornermi aamma qaannamik unammersuartut avalakaasarput, tassa tapersersuiniarlutik naggataatigut ataatsimoorlutik sanileriiaallutik assilitaramik, taanna misigisaq nuannersorujuusarpoq. Ippassaq tassa allunaariaqattaarneq Qaqortup timersortarfissuani ingerlanneqarmat peqataasorpaalussuupput, aamma nuannerpoq taamatut allunaariaqattaarnermi unammisartut amerlangaatsiartut peqataammata. Paasitinneqarneq malillugu tassa pingasut tungaanut unamminerit ingerlanneqarsimapput. Taamaakkaluartorli ullaap tungaani nalunngilara qulingiluat qaangilaaraali manna aamma innoqqinnikuuvoq meeqqat aallarniutaallutik unammimmata. Ukua aallartut tassa pissanganassapput qanoq inississanersut. Nalunngilara Ida Nielsen, tassa hold 1-imeersoq Nuuk, hold 2-meersoq Nuummiit Angerlaq A. Olsen, taakku pissanganassapput qanoq inississanersut. Aammali ukua Ilulissarmiut hold 1-ineersut Sikkerninnguaq Kortsen aamma taanna unammilluataartorujussuugami pissanganassooq qanoq inissittoqassanersoq. Uku siulliit aallartut atii taakkartulaassavakka: Ida Nielsen, Angerlaq A. Olsen, Pakkutaq Egede, Sikkerninnguaq Kortsen aamma Sofia Rosa Jakobsen. Tassa arnat iligiikkaarlutik paququt. Takkilu ataaqussimalerpaat siuttoorpalullutik Ida Nielsen aamma Angerlaq A. Olsen Nuuk. Ja, qanoq. Ja, tak. Ja, tassa ukua siulliit aallartut Starki qaangerpaluppaat, saninnut ingippoq Jakob Peter Enoksen. Goddag, Jakob Peter, qanoq-rik? Goddag. Ajunngilanga, nuannera taamaarujuinnaraluarluni qiimaniarpugut suli. Aap. Qujanarmi tassa. Ja. Ukua arnat siulliit aallareerput tassa. Aap. Aatsaannguaq qanoruna oqarpallat kikkunuku siuttoorpaluttut? Aap, aajukua Angerlaq A. Olsen, taavalu Ida Nielsen. Aminnguaq Mathiussenilunnguaq, naamik, Sikkerninnguaq Kortsen, soorlu ilisarnarsisoq. Angerlaq A. Olsenilu Ida Nielsenilu tunulereqqinnaarlutik ingerlaarput. Uani ulluni kingullerni ingerlaaqatigiittarsimanngillat Idakkut Angerlarlu. Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq kisimi siuartuusarnikuulluni massakkut malitseqarpoq. Taanna 20.34 ukiulinni siuttuusarnikoq malerujoorpaa. Uani parrunnermi nukiit kingulliit atorneqartillugit tassa tamaviannguat ajugaaniarnerit ingerlattarpaat. Uku utoqqatserpunga. Ajunngilaq. Pissanganassaaq ukua holditik qanoq avissimassaneraat Nuummiut. Massakkummi hold to-usut Angerlaq A. Olsen siulliulluni aallartup. Hold et-iniittoq Ida Nielsen siulliuffigivaa. Agguataarneri arnat, agguataarneri pissanganassaaq ullumikkut qanoq nukissaqassutsimmikkut atorlugu imaat qanoq inississanersut. Uku assit takusagut. Uku assit takusagut Angerlaq A. Olsen siulliuvoq. Idap unammeriaasia aamma uani ilisarnarseqqippoq, tassa Angerlap tunuani malinnaarujoorpoq, ilaa. Aap, tassami taamaaliorsimasinnaavoq. Kisianni tassa arlaatigut Ida kukkusinnaavoq taamaaliorniaruni. Tassami ukua ilassaat aamma Johanne B. Tobiassen taavalu Paninnguaq. Paninnguaq Olsvig ulluni kingullerni Angerlap qanilliartuinnavippaa. Taamaasilluni aamma Idap Aminnguaq ungasinnerulaalertarpaa. Taamaalillutik holdip avissimanera iluatsitsisut taakkua arlaatigut pissanganartitsisinnaapput. Hold fire-usut Ilulissaninngaanneersut Sikkerninnguaq Kortsen. Ukua aamma siulliit angumavai, taavalu Katja Thomsen Maren Jensenilu. Aamma malinnaalluarsinnaapput ukunani kaajallannermi pingasuusuni. Assorsuaq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq ullut kingulliit unammilluartarpoq. Sukasaatigigunarpaa aamma inissilluaqattaarnini ilaa. Suu, assut ukiuni siuliinut piareersarnissaminut nukinnik siusinaartumik misileraavoq, taanna siunissami qaninnermi suliassaqarnini takoriaruniuk sungiusarnerit, aallussinerit ingerlateriarunigit ukua siuttuusartutulli imaassinnaavoq siunissami taamatut takusaleripput. Uani Angerlarlu Idalu malisukaannarnerani ungasinngilai Sikkerninnguup. Taamaasilluni pissanganassaaq uku tullii ingerlaartut qanoq aamma allannguisinnaanerminni suliaqassanersut. Ulluni siuliini Arnani 35-49 ukiulinni unammeqataasartoq aamma siulliit pingasut ilagisartagaat Sofia Rosa Jakobsen. Massakkut ukua siulliit pingasut akornanniinngilaq. Taamaalilluni paasinarsissaaq ukua malittai Adina Jakobsen taavalu Aka Nielsen. Qanoq allannguinissaminnut sukataasorusussuseqarnera aallaavigalugu pissanganassaaq aamma tulliisa anguteriarsinnaanertik qanoq pilersaaruteqarfigissanera. Tassa ullumikkut paarrunnerit ulloq kingulleq qajartornikkut misilerigassat unammissutit qulingiluat ukioq manna unammissutigineqarput iluatsittumik tamarmik ingerlanneqarput. Naak ilaatigut unnuarutsikkaluarlutik unammissutit tamarmik, unammisussallu tamarmik ukioqatigiiaat tamarmik ukioq manna unammersualereersimalerput. Assullu nuannerpoq silamik nalaallilluarnerpaanngikkaluarluta naammaginartumik, atorsaasumik, iluatsippoq tamarmi. Uani iligiiaarluni paarrunnermi nuannequtigisarpaa paarruttut tamarmik inissiffiit ingerlaarfiit ataasiakkaartumik takissuseq taanna sapinngisamik tamaviaarluni takutitsiffiusussaq, kisimiilluni takutitsilluarsinnaagaluartigigaluaraanniluunniit taamaasilluni iligiiaarluni pingasukkaarnermi sukkassutit assigiinngitsut ikioqatigiinnerminni pissanganartarpoq allannguisut taavalu inissisimanerit allanngoriataarsinnaasut. Siornatigut misigisarnikuuarput siuttutut ingerlaaraluarluni siulliit marluk siuttuuinnavikkaluarlutik pingajuusut, imaluunniit pingajussaaneertuusut qaangeraasinnaasarput aamma. Tamakkua pissutsit holdikkaartut qanoq inissitsiterisarnerat isumalerujussuaq misilittagaqarfigaarput. Ja. Uani paarrunnerni takusarsimanngilarput Maren Jensen Ilulissaninngaanneersoq, tassa angallannikkut eqqugaasut ilaginikuuaat. Maren Jensenilu aamma ingerlallualeriaraangami sukkasoorujussuulluni ingerlaartarpoq. Jakob Peter, ukua imaat unammeqatigiiaat imaattulaassagutsiga, assersuutigalugu Nuuk holdii pingasuupput. Ja. Aap. Tassa ukua agguataarneri assersuutigalugu eqimattut pingasut ukua Nuummeersut. Maluginiarpara tassa Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Aminnguaq Mathiussenilu taakkua holditut inississimavaat, taava saniatigut tassa Angerlaqqap A. Olsen, Johanne P. Tobiassen, Paninnguaq Olsviglu taakku inissilluni. Tassa qanoq taamatut inissiiniartoqartarpa holdikkaartut? Aap, naatsumut paarrunnermi sukkanerpaajusimasut ilaatigut inissitserneqartarput. Kisiannili aamma 20.39 ukiulinni tuukkannanniuttut pointinnatsinniarlugit ikioqatigiillutik, qanoq siulliit pingasut, sukalasuut pingasut akornanniinngikkaluartut 20.39 ukiullit pointitigut katersiteriarneqartarput, taamaalillutik ilaatigut unammineq pissanganartitsisinnaasarluni. Minutsikinnerit pingasut siulliutinneqartartutut ilisimavugut, kisianni ukiuni kingullerni takussaajartorpoq qajartullammanngorniunnerit pointinik katersisut Assersuutigalugumi assersuut aana. Ilulissaninngaanneersoq 83 pointeqqavoq. Taavalu iliikkaarnermi ilassaqanngilaq. Taamaalilluni soorlu Sisimiormiut ilassaqartut immaqa 75 pointeqqagaluarluni apuunniarsinnaavaat 20.39 ukiullit holdiliorlugit. Taamaalilluni pointinnatsikkunikkut taanna unammiffimmi ataatsimik ingerlatsinngitsoortussaq anguteriarlugu. Soorlu tamakkua pissutsit assigiinngitsorpassuit ukiumiit ukiumut nikerarsinnaasarput imaanngitsoq sukkanerpaaginnavik tassa taamaattartut. Aammali uku ukioq manna isigisagut nuannerput angutini Tobiassenikkut ernini marluk ilagiinnavillugit iliikkaarnerit tamaasa naammassiniarpaat. Aamma nuannerput aamma ajukkunnanngillat holdinngornissaat. Taamaattutut eqqaamagakku taamalliaroqarpunga. Tulululu. Utaqqiisaataasinnaavoq. Aap, suu. Aana taamaappoq. Uanimi takoreerparput naatsumut. Imaluunniit maqittarnermi. Taavalu naatsumut malitsigisarput Vilhelm Egede maqittarnermi taavalu takisuumut Pavia Tobiassenilu nikingagaanngillat. Taamaalillutik siulliit pingasut allaanerusimasinnaagaluarput kisianni taanna holdilioriaaseq aaqqiissutaasoq tamani nuannarineqarpoq aamma ataqqineqarpoq, kinguaariit taamatut ilagiiaallutik inissiinerat. Taavalu pissanganassaaq uku hold to-t Nuummiuni angutini. Vilhelm Egede ilagisussaavaa taamaalillutik aamma arlaatigut imatulli massakkutut arnanitut ingerlasuni imminnut qanittuararsuullutik ingerlaarfiusussat ilimanarsinnaapput. Uani arnani ingerlaarpoq tankersuit ataani nallerlugit Angerla A. Olsen hold to-niittoq, malitsigalugu Ida Nielsen hold et-iniittoq. Aallaqqaaramik tassa Angerla A. Olsen siulliugaluarpoq massakkut Ida siullinngorpasippoq tunuaniippoq Angerlaq pingajuattut Sikkerninnguaq Kortsen. Taava uani pissanganartumik aamma pisoqartussaavoq, Norsaq tunniunneqartussaavoq ilaa. Ja. Taavalu ukua tullinnguuttussat piareersimasussaassapput. Tassa Ida siulliulluni apuukkiartussaguni Ivinnguaq Aani A. Olsenimut Norsaq tunniussaassavaa. Angerlarlu aappaattut apuutissaguni apuukkuni Johanne B. Tobiassenimut tunniutissavaa. Sikkerninnguaq Kortsen apuuppat Katja Thomsenimut Norsaq tunniuttussaassavaa. Taava aamma Sofia Rosa Jakobsen apuukkuni Norsaq Adina Jakobsenimut tunniuttussaassavaa. Aap. Malittarisassani erseqqaarsimik allaqqavoq Norsaq miloriunnagu inuttaanut tunniunneqassasoq, taanna pissanganarpoq peqatigiiffiit tamarmik qanoq piareersarluarfigisimatigissaneraat. Uani apuuffiusumi puttaquteqarpoq marluk. Taakkua 30 meterit missaanni takissuseqarput, taassumalu iluani Norsamik paarlaassuussinnaapput. Taamaasillutik siusinaartumik, kingusinaartumilluunniit Norsamik paarlaannerit ingerlanneqassagaluarpata utertinneqanngikkunik siuaqqaartinneqalaarlutik Norsamik paarlaassaqatigiinnissartik ingerlattussaassavaat. Massakkullu siulliulluni ingerlaarpaluppoq Angerlaq A. Olsen. Nipittarsimapput. Ja. Misilittagartuussuseq. Tulliulluni. Taanna uternermi tamaviaarneq nukiit kingulliit. Ida Nielsen. Misilittaaffigilluarsimagaanni Angerlaq A. Olsen aamma ilisimaarilluaramiuk. Pingajuullunilu ingerlaarpaluppoq. Qanorluunniit qasutigaluaruni tamaviaaginnavik pisinnaasanik tamaasa takutikkusukkunigit, maanga imaassinnaavoq siulliulluni tikiuttoq. Jakobip ullumikkut massakkut takusinnaasara malillugu soorlu ulikkiartorpoq. Tassa ulikkiartorpoq. Unammiffiusoq qanoq nalilersinnaaviuk? Sila. Uani ujukkut nuuata silataani takusinnaavarput sarfarissoq. Ulimmukartillugu taanna sarfarinnera malunnarpoq. Taamaasilluni maligaluunniit pinngorartitsinera sarfap anorilu qanoq pissanganarpoq ullumikkut issanersoq, kisianni silassaq malillugu anorikitsuararsuuvoq, taamaasilluni sarfap malingi soorlu kisimik takussaassannguatsiartut. Suli. Sikkerninnguaq Kortsen. Soorlu pingajuulluni ingerlaartoq. Angerlaq A. Olsen aamma Ida Nielsen, Nuuk. Siulersortaasoq umiatsiaaraq Ujukkup nuua qaangerlugu maanga apuuttarfimmut appakaappoq. Taamaasilluni qajartortuusut nuilissaginnarsipput. Taakkuuppullu Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq hold 2-minngaanniit. Taavalu Ida Nielsen hold 1-it Nuumminngaanniit. Pingajuattut ingerlaarput. Ingerlaarallarput Sikkerninnguaq Kortsen. Angerlaq A. Olsen aamma Ida Nielsen, Nuuk. Maanga nuinerani malunnarpoq Angerlaq suli siulliulluni ingerlaartuusoq. Tassa tulliullutik aallartussaapput Nuuk hold 1-iinniit Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk hold 2-iinniit Johanne B. Tobiassen, Nuuk hold 3-iinniit Sifanda Akuatu. Uani arnat uku siulliit marluk paarlatsissaat imminut nikingatsiarput. Hold 2-ni siulliulluni ingerlaartoq Angerlaq A. Olsen tamani sukkanerugaluarluni paarlatsissaa arnani utoqqasaani nukarlerni 50-inik qummut ukiulinni unammeqataavoq. Taavali Ida Nielsenip paarlatsissaa Ivinnguaq Aani A. Olsen inuusuttunnguaq aamma siulliit pingasut ilaaniittarluni ingerlaartartoq. Ingerlaaqatigiittussaapput, taamaasilluni allanngortoqalaarsinnaanera ilimanarpoq. Kisiannili pingajuullutik aallartussat Aminnguaq Mathiussen hold 1-ininngaanneersoq. Taavalu Paninnguaq Olsvig aamma Nuummiut hold 2-inersut. Taakkua aamma allanngortitseriarsinnaasutut isikkoqarput. Kisianni sungiusarsimaneq taanna kingullertut isigilernissaa pissanganarpoq qanoq ingerlanneqarumaarnersoq. Uku paarlaattussat takulaassavagut. Paarlaakkiartorput Angerlaq A. Olsen. Tunuani Ida Ukioq manna Nielsen. Hold 2 siulliullutik paarlaaffimmi Norsami tunniussivissami pulapput. Aajunalu Angerlaq A. Olsenip Norsaq. Norsaq. Johanne B. Tobiassenimut tunniunneqarpoq. Qaannaminullu qilluteriarlugu. Sukataarluni soorunami aallarpoq. Aamma Ida Nielsen. Norsaq tunniuppaa ajunngitsumik uuma puttaqutit paarlaaffissaasut iluanni. Uani pissanganassaaq Johanne B. Tobiassen tamaviaaginnaveriaruni Ivinnguaq Aani taamatut ingiaqatigerusaarlugu ingerlasinnaajumaarnersoq. Tassa uiarmata 28 minutsit missaat sinnilaarlugit ingerlareersimapput. Aa. Aamma soorlu sukkanerulaannguartut naatsumik paarrunnerminngaanniit 30 minutsit tusaqqajukkatsigu angusani naatsumik paarrunnermi massakkut 30 minutsit ataappaat tassani takuneqarsinnaalereerpoq. Ullumi kingullermi taamatut unammiuaarnissami tamaviaarneruneq ingerlanneqartarpoq. Aajukulu siulliullutik ingerlaartut Johanne B. Tobiassen taavalu Ivinnguaq Aani A. Olsen Ujukkup nuuata tungaanut ingerlaarnerini. Pingajuullutik ingerlaartuusut Ilulissarmiut Sikkerninnguaq Kortsen. Katja Thomsenimut Norsaq tunniuppaa, taamaalilluni Katja Thomsen ingerlaarfissamut Ujukkup nuuta tungaanut aallarpoq. Nummer 4-sut Ujukkup nuua qaangereerlugu ilummut maanga paarlaaffissap tungaanut ingerlaarpoq Sofia Rosa Jakobsen. Qaqortormiut hold 1. Paarlatsigisussaavaa panini Atina Jakobsen. Aana piareersimasoq takusinnaavarput. Tassa inuusuttunnguaq Ivinnguaq Aani A. Olsen aallarfimmi kingulliulaaraluartoq malunnarpoq Ujukkup nuua siulliulluni silammut ingerlaarluni tarrittoq. Tullersortigilersimallugu Johanne P. Tobiassen. Pissanganarpoq Ilulissarmiut holdiata Katja Thomsenip malinnittuusup siulliit marluk qanoq qanilleriarsinnaatiginerai. Tassami inuusuttunnguuvoq taamaalilluni nukiit kingulliit ingerlateriarunigit aamma allannguinermi pilersitsisinnaavoq. Paarlaaffissarlu tikilluinnarpaa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Aana færdig. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Holdianinngaanneersoq. Ingerlaarfik siulleq naammassiartuarpaa. Norsaq panimminut ingerlateqqittussaavaa Atina Jakobsenimut, taamaalillugu iligiit taamatut panigiit nunaqqatiminni aamma ilalerlutik holdiliorsimanerat aamma nuannerpoq. Immaqa paarlaannera takusinnaavarput. Ja. Aamma paarlaatilerput. Tassa Sofia Rosa tulateriarluni Norsaq tigoriarlugu tunniuppaa. Atina Jakobsenillu taqqaminut qilluteriarlugu aallarpoq. Qaqortormiullu 32 minutsit atoreerlugit paarlaapput. Ja. Qujanartumik sila atorsaavoq assut. Ulimut aallarnera taanna Sarfap malinginik pilersitsilaaraluartoq manippoq, taamaalilluni qajartortuni tamanut atoruminarluni. Qaammariartoq aamma. Ja. Taamatut misinnarpoq. Uku tassa siulliullutik aallartut, tassa eqimattani holdikkaartuni aallartut, siulliullutik apuutereeraanni. Misigissuseq aamma sunaanerpoq pigisimassuaa, tassa ullumikkut unamminerit naggataarneqartussaapput ilaa. Suu. Pinngitsooratik aamma aninguisimaarsimassapput, aa. Tassa taanna arlaatigut sunniuteqartuaannarpoq, assersuutigisinnaavara immaqa ulluni siuliini malinnaalluartartoq Sofia Rosa Jakobsen. Aaqqissuisoqataanerminni, sivitsoruttuulaarnerminni, qasukujunnerit aallartisimalernerini naajartuarnermi timeqasusoq taamatut nukiit kingulliit ingerlallugit aamma inissisimaffik tassami. Sunaanerpoq misigissuseq sunniuttoq aamma allarujussuaq atorsimassavaa ilimagaara. Aaqqissuisuulluni nukippassuit atorneqartaramik ullaamiit unnussuarmut unammiffissap piareersimalluinnarluni aaqqissuisoqataasussanik tikinneqarnissaa ullaakkut isumagineqartariaqarpoq, taavalu unamminerit ilaatigut unnuakkut muallaat naammassisartut, unammiffik tamaat torersaateqqaarlugu aamma ulloq naasarpaat. Taamaalilluni qasulerneq ilaatigut uani ingerlaarnermi akornutaasinnaasarpoq, assersuutigalugu holdi ilaani malunnartumik aamma nuffattoqarpoq. Taamaalilluni nukinnik aamma allannguisitsisarput taanna nuanneq. Ulluni siuliini unammisartut ilaat soorlu Sisimiormiut hold A-ninngaanneersut napparsimallutik kingusaanngitsoornerit ingerlappai. Tamakkua aqqusaarneqartartut ullumikkut inuit ilaasa nuffallutik taamatut unammersuarnik naajartorpaat. Tassa aamma ippassaq, ullaassaq, ukua tuukkannanniittut allunaariaqattaarnermut unammineranni. Pissanganartumik tassami point assersuutigalugu angutit inersimasut 20-39 ukiullit tassani pissartanngorsimavoq allunaariaqattaarnermut Kunuunnguaq Davidsen, tassa ilimagereerikkattut tassa taamatut inissippoq. Kunuunnguaq Davidsen allunaariarnermi sukataallaqqissuusarami. Aammali Ujarneq Tobiassen tassa pointit tallimaannarnik nikingallutik tassa Ujarneq nummer to-nngorpoq. Taava aamma Hans Peter Jeremiassen Sisimiuneersoq pointimik ataatsimik inulaaginnarlugu Ujarneq nummer tre-nngorpoq. Ilaa. Suu. Tassa unamminerat sakkortusimaqaaq assut. Taava tassa ippassaq unnuakkut pingasut qeqqa kingulleq periarluni naammassisimavoq. Taamaasilluni unammersuarneq allunaariartarneq tamarmiullu sumik naammassilluarpoq. Taavalu arnani 20-39 ukiulinni aamma nuannerluinnartumik Sikkerninnguaq Thomsen allunaariartarami 30 minutsit atorlugit 180 pointerluni. Taavalu to-nngortoq siorna pissartaanikuunnguatsiarpoq Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. 5 pointinik aamma inulaarlugu nummer to-nngorpoq. Nummer tre-usoq Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanneersoq 140 pointerluni, tassa imminnut piginnaasamikkut qanipput, assersuutiginnarusuussinnaavarami qajaasaarnerni periutsit marluk assigiinngitsut Saamimmut Talerpimmusiumut Tunumut sisamat. Taava arfineq-pingasut makikkunigit 40 pointit missaanni nikisitsipiloortarput, taamaalillutik naligiikannerput unammisartut ukioq manna assut amerlalaartut. Inissinniutivinnertut isikkoqartumik allunaariartarnerat ingerlappaat. Tassa ullumikkut naggammik aallakaatitsigatta periarfissaq ammatikkumaarparput, uku mikrofonit atukkagut kaapileqanngillat. Jakob Peter, issiaqatigeqqaarallarpara, tassa kisianni nikueqqissooq. Ja. Qanoq piareersimatigivit? Unammeqataanissannut. Qiiammeqattaarpunga assut, pissangavunga. Paasinarputit aamma tassami soorlu allat aamma aaqqissuisut ikiuuttut unammiutigalusi. Ja. Meeqqanilu aamma malinnaajutigalusi suliarpassuit assaanasaarfigaassi. Ataasiinnaanngitsumik suliaqartarassi. Kisianni aamma ataatsimuussuseq taanna maannamummi qaannamut unammersuarnissamut atatillugu tikittut 143 missaanniipput, taamaakkami peqataasut amerlasoorujussuupput suliarlu angilluni. Aap. Tassa ullaaq ernera ingiallortigigakku imaluunniit ingiallorakku parerujoorlugu. Qaannamiikkama assut imminut annikigivunga ullumikkut napparsimalaariarama nuallunga. Taanna neriuppunga unammileruma qaangerumaarlugu taava paniga aperinikuuara ingiallussanerlugu oqarfigaanga aamma illit unammisussaavutit. Alutornaq taamatut immissinnut tassami. Uku assit takusinnaasagut malillugit Ivinnguaq Aani A. Olsen takusinnaavarput. Paarluartorujussuuvoq ilaa. Suu, aallaramili Ivinnguaq Aani A. Olsen nummer tullersortaraluarluni siuttunngorpoq. Taamaalilluni hold 1-it taamatut siuttunngornerat Ivinnguaq Aanip iluatsillugu ingerlaarpaa. Tassa Ivinnguaq nukarlersaavoq ilaa. Aap, taavali uani T-39 ukiulinni nukarlertut unammeqataavugut kisianni uani 15-ini qummut. Aha. Taamatut unamminermi holdiliorsinnaapput. Taamatut iligiiaarluni parrunnermi 15-ini qummut holdiliortoqartarpoq. Taamaasilluni ammasorujussuupput ukua 15-ini qummut ukiullit. Taavali unammisassaqarluartoqartillugu 15-ini 19-ini ukiulinni holdiliortoqarsinnaasarput taamaasilluni 20-ninngaanniit qummut unamminerit holdiliorneqarsinnaasarlutik. Periarfissaasarpoq ukiumiit ukiumut aaqqissuisut taavalu peqatigiiffiit piumasaqaataat. Malittarisanimi allaqqagami qinnuteqartoq. Aqagumut iligiikkaarluni parrunnissami immaqaluunniit kinngusaarnissami. 15-ileereersimasuni qummut unammeqataasinnaanermut peqatigiiffiata qinnuteqaassussinnaagaa taamaalilluni holdiliornerit tuukkannanniuttunut imaluunniit tassa ukua arnat unammisut holdikkaarnermi tuukkannittussaapput taamaalillutik 15-ileereersimasut aqagumut qinnuteqaassunneqarsinnaapput iligiiaarluni parrunnissami. Assit takusinnaasavut malillugit tassa Iitap paarlattaa Ivinnguaq Aani A. Olsen takusinnaavarput. Sulilu tulliulluni ingerlaassappat. Johanne P. Tobiasseniusimassooq aajuna. Suu. Ja. Taava una pingajuat inissisimasoq imminnut kittoratilaarsimapput ilaa. Aap. Soorluuna kaajallaffimmi Katja Thomsen aallarami ungasinnerulaannguarunaraluartoq. Ingerlaarujoornermini allaanngivippoq Johanne P. Tobiassenimut qanilliartortoq. Pissanganassaaq aqqutaani qanoq allanngortoqarsinnaanersoq pissanganassaaq. Kisiannili aamma Katjap paarlatsigisussaavaa Maren Jensen. Aamma ukiuni kingullerni ingerlaarluartilluni sukkalaarsinnaasut aamma ilagivaat. Kisiannili ukua kingulliullutik aallartuusussat Aminnguaq Mathiussen taavalu Paninnguaq Olsvig. Assut taakku pissangagaakka uani normu to-usut. Nuummiut hold to-i. Hold et-inut ungaserujussuannginnamik taamaalilluni naatsumut parrunnermi, taakisumut parrunnermi angusarissaartartoq Paninnguaq Olsvig pissanganarpoq Aminnguaq Mathiussenimut qanoq unammillerusussuseqartigiumaarnersoq. Unami angerlaarfik arnani immaqa takisuutut eqqaaneqarsinnaavoq. 3 komma, 3,5 kilometer ingerlaartussaavaat. Tassanilu 3,5 kilometeri minutsitigut nikerartinneqartuarsinnaavoq tamaviaarneq aallaavigalugu. Uku arnat ingerlaarnerisa nalaani aamma tassa uagut assersuutigalugu unammisut aallartikkaangasut aamma umiatsiaminngaanniit assiliisoqartaratta. Umiatsiaararsortut ullut kingulliit ikiuuttartut tassa atii pissarsiarilaarnikuuakka aamma taakkua ikiuunnermi isumalerujussuarmik suliaqarput tassaasut Ole Isaksen, Jens Peter Kielsen aamma Erling Titussen. Tassa qujanavipput gummibådini angerlateeqqani umiatsiaaqqanilu ikiuuttut. Aatsaallu aamma taakkua immikkut nersortariaapput. Ilaana, nersortariallit isigisagut arlaqarput. Taakkua umiatsiaararsornermi aqutsisuusut assut qujanarput. Taavalu gummibådersortut illoqarfimmi tikiffigisami taamatut aaqqissuinermi amigaateqarluni aamma ikiuukkusunnartarpoq. Qajartortartoqatigullu massakkut Katja Johnsenimut aamma paarsisut Ilulissaninngaanneersut gummibådit nassarlugu taamatut sillimaniarnermi ikiuuteqataapput. Qaqortormiut Ilaqutari Rasmussenikkut Angerlaq A. Olsen dommereqarfinni, Hans Christian Olsen aamma gummibådertarpoq, ingerlaarfiit takisuut maqittarnerit tamakkua illoqarfimminngaanniit allamiit aggeraluarluni gummibådinik nassarsimariarlutik ikiuuttuartarput. Assullu taakku ullumimut tikillugu qujarunnarput aaqqissuisunut. Dommereqarfik inunnik pingasunik inoqartalernikuuvoq, taamaalilluni arajutsisaqarnaveersaarnerit naliliilluarnerit piusalerput. Aaqqissuuterpassuit nunami aaqqissuisut siulittaasuat ulapipput biilertuusut assartuisartut ataqatigiissaagassat sorpassuit nerisaqartitsinermi igaffimmi ikiuuttut, unammiat nerisaqartinniarlugit niusisartut. Ila kioskermiut sorpassuit uuma unammersuarnerup ingerlannerani ulapputtut assigiinngitsunik suliallit amerlasuupilussuupput qujanartaqaallu kajumissutsimik ikiuukkusullutik takkuttartut, ilaanni taamatut soqutiginnillualeriarlutik orniguttarput aperisoqartarpoq ikiugassaavisi. Aamma taanna tunissutaavoq imminut kusanartorujussuaq. Ja, uku unammisut aallaqqaarnerani minutsit 47 ingerlareerput. Takkakaarnersiornermi tusarnaartitsisoqartussaavoq. Johanne B. Tobiassen tullersortaalluni ingerlaartoq, suli tullersortaalluni ilummut aallarnikuuvoq maanga. Kaajallaguffimmi paarlatsigisussaavaa. Aamma Ulf Fleischer. Paninnguaq Olsvig. Aamma taanna kingulliutinneqarsimanera inissamininnguatsiarpoq. Tassami Angerlaq A. Olsen malisukaannarlugu aamma ingerlaartartut takukannereerparput. Taavali Ida Nielsenip aamma malitsigisartagaa Aminnguaq Mathiussen. Allannguinermik suliaqartoqarsinnaavoq suli, aamma pilertoqarsinnaavoq taassuminnga. Kisiannili una Sarfeq malisukai sangorunnartut qaannamik aqutsiviginiarsaralugit qinngernartut, ajugaaffigiuminaattut soorlu aqqusaarlugit ingerlaarput. Tassa erseqqissaatigilaassavara imaluunniit ilisimatitsissutigilaassavara umiatsiamiit taavalu stakki qaangerlugu assiliisarput inissisimavoq. Taamaammat, taamatut aallakaatitsigaangatta imaat YouTubekkut aallakaatitaq isiginnaartarparput maanngaanniit. Taamaammat ilaanni malugisaannarsivarsi sekundialuunniit kingulliusaratta kisianni tassa atortuut taamaakkami. Susaarnerminngaanniit ajunnginnerujussuupput taamaattut aqqusaaraluarlugit. Taamaappoq. Aamma qujanartorujussuuvoq ukioq manna KNR-ip taamatut qajartornermi unammisitsinerit aamma malinnaaffigitimmagit. Sineriamminngaanniit tutsiuttut, nuannaartut, nuannattut, soqutiginnileqqittut, Facebookikkut eqqaaneqallattaavoq, appaagumi qanoq unammeqqilaarluni. Tiguartinnerit, misigissutsitigut, kajumissutsimik uteqqinnerit, tamakku ilaqutaasut, nuannattut, sorpassuit misigivagut aasiit ukioq manna. Qujanarmi. Tassa aappaagu sumiiffissaa aalajangiunneqareerpoq ilaa? Ja. Tassa ukioq manna Qaqortumi unammersuariarutta aappaagu Sisimiuni unammersuassaagut. Taamaalilluta aappaagu Qajaq Sisimiut aaqqissuilluarnissaat neriuutigalugu qilanaarfigilereerparput unammersuarnerup nalleriartuaarnissaa tikillugu piareersarumaarpugut aasiit. Kingullermik qanga Sisimiuni ingerlanneqarpa? 2015-imi kingullermik unammersuartitsisoqarpoq Sisimiuni. Taava massakkut aamma aappaagu ukiuni 40-nngortorsiortussaanera aallaaviulluni aaqqissuinermik qinnuteqarnikuuvoq taamaalilluni soorlumi akuerineqarluni naatsorsuutigimisaalerneqarsimannguatsiarmat ippassaq aperineqarpugut ukua unammissutaasartut Puttaqutik Kaajallaffissiat taavalu naakkiaqattaarnermik atortut containeritsinnut ilisinnaanerlugit taamaalilluta soorlumi qulakkiivillugu oqaatigisinnaanngorparput aappaagu Sisimiuni unammersuartoqassaaq. Puttaqutik ikigussigit parnaapallussuarsi asik. Pissanganaq tassa ukiorpaalussuit Sisimiuni ingerlanneqarnani tassa oqarsinnaavunga immaqa ukiut arfineq-pingasut qulingiluat. Tassa ukiut qulit aappaagu angussavaa unammersuartoqarfiunani. Ja. Taamaalilluni alianaassaaq taavalu neriuppunga ilaasortatoqareernikuusagut soqutiginnillutik ikiuussinnaanerminnik kajumilerumaartut kiisalu qajartoqqinnermik taamatut unammeqqinnermik misigisaqaqqikkusulertut iluatsissinnaassallugit tassami amerlanerugaanni suna tamarmi nuannernerullunilu oqinnerullunilu pissarsinarnerusarmat. Tassa aappaagu Sisimiormiut iluanaassapput isaasalerlugu tassa Arctic Circle Race-eqartarpoq Avannaata Qimussersuaq aamma Sisimiuniittussaavoq taavalu qaannamut unammersuarneq Sisimiuni ingerlanneqassalluni. Aamma nalunngilara Sisimiormiut ikiuunnissamik uummaarittartorujuupput ilaa. Suu, tassa taamaakkaluartoq. Ja, ukua ingerlaartut imminnut qanippallaanngillat. Aap. Qanittuarannguugaluarami uku siulliit aallartut. Massakkut uku tullersortaallutik ingerlaartut imminnut kittoraateqqalaarput. Pissangagalaarparali ukua qanoq ungasitsigalutik paarlaakkumaarnersut Nuummiut hold 1-ii taavalu hold 2-ii. Imminnut qanikannerunik ukua apuunniunnermi aalajangiisuaratarsinnaasut Aminnguaq Mathiussen, Paninnguaq Olsvigilu suli periarfissaqarput allannguisinnaanermik. Imaassinnaavoq qanilleqqittut taamaalilluni tuukkannanniunneq ingerlanneqartoq. Sukataarfioratarsinnaavoq apuunniunnermi uku unammisut marluk imminnut qanilleqqissinnaagunik. Ja, takusinnaavarpullu Sipanta Aguado uiarpoq. Assorsuaq franskit Nuummi najugalik Sipanta Aguado unammilluataavippoq aamma ippassaq allunaariaqattaarnermi peqataagami. Takuara aamma siulliit ilagigaat. Aap. Ippassaq unammisut marluinnaasuupput ukioqatigiinni taakkunani. Taamaalilluni sinneri unipput aamma paasinartumik unammisussat ilai ataqqinarluinnartarput taamatut aalajangeraangamik unamminissartik pivallaarnagu dommereqarniarneq ajunnginnerusumik suleqataanissartik toqqarlugu. Taamatut unamminngitsoorneq akueralugu ikiuutiinnarneq tunissutaasarpoq nuannersorujussuaq. Ja. Takusinnaasakka malillugit Ivinnguaq Aani A. Olsen siuttoorpasippoq, tulliuvoq Johanne P. Tobiassen. Tassa uani qaannanik assigiinngissutsinik malussarniarsimagaanni oqaatigisinnaavara Ivinnguaq Aani A. Olsen qajaa takivoq taamaalilluni atoruminarluni. Aquuserluagaalluni taamaalilluni ingerlaarutikkuminarluinnarluni. Kisiannili ilaatigut takuarput Qaannat naannerumaat mallinut tigutigallutik sangujanerullutik atoruminaannerulaarlutik ingerlaarnermik nikisitsipallassinnaasoq aamma taakku ilagisarpaat. Uanilu pissanganarpoq Aminnguaq Mathiussen Paninnguaq Olsvigillu aamma qajaat taamatut isikkoqarput. Hold 2-usuni Paninnguaq Olsvig qajaat takkajaajuvoq atoruminarluni. Taavali Aminnguaq aamma naannerumaamik qajaqarluni. Soorluuna kisianni ulluni siuliini qajarisartakkamini allannguilaarsimannguatsiartoq. Tassami unammisuulluni tuukkannanniartuulluni taakkua qaannat ilaatigut apeqqutaaleritarsinnaasarmata inissinniunnermi taakkua Paninnguup aallartikkamili qajaq taanna atukkani atuinnavippaa, taamaalilluni ilaatigut allani takusarpagut qaannaminnik allannguisut. Pikkoriffitik taavalu qaannanik paasinnileriartorneq aallaaviulluni suli Aminnguakkut misileraanerat aamma malunnarami. Aatsaat qaanniartalerput, misileraaleruttorput. Timip angissusaa aallaaviulluni qaanniorneq ingerlanneqartilluni nammineq ilusiliorneq piusarami taamaalilluni atoruminassutsit assigiinngitsut pinngortarput. Ingerlaarninnilu uani assersuutigalugu iliikkaarluni parrunnermi taamatut nikerartitsisoqarsinnaanera takusarnikuuarput siornatigut. Siulliit ullumikkut aamma angutini pissanganassaaq. Siuttuulluni ingerlaartoq Ikuallaavik nallerpallappaa tassaalluni Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk hold 1-iniit. Ja. Pissanganassaaq angutit ukioq manna holderpassuupput, tassa holdit qulit unammisuusussaapput, taamaalillutik angutit ullumikkut 30 una unammiffik naggataarlugu unammisussaapput. Tamaviaarneq taanna tamani assigiinngiiaartut takujumaarparput, assersuutigalugumi takisumik parrukkatta angutit J-34 ukiulli marluk unammisuusut, aappaa ettiunikuuvoq, aappaa treulluni. Taavalu hold 2-ni uangalu utoqqasaani 35 49 ukiulli pissartanngorlunga. Taavalu uani angutini nummer 2-nngornikuuvoq Ujarneq, hold 1-iniittoq, taavalu utoqqasaani angajullerni unammeqaterput Pavia Tobiassen nummer 2-ulluni tikinnikuuvoq, taavalu Sinni Paviaminngaanniit aamma siulliunnikuulluni. Taakku unammillortut marluk naligiikannertutut ulluni siuliini aallaavigalugu naligiikannissasut ilimagineqarluarsinnaavoq, kisiannili aamma ukua holdit allat, soorlu Kuluk Jensen Poulsen, Pavia Lynge, Vilhelm Egedelu Nuumminngaanneersut, aamma taakku unammillerluarsinnaanerat piusinnaavoq. Taavalu Hans Christian Olsen naatsumik parrunnermi, takisumik parrunnermi, imaluunniit maqittarnermi peqataasut aamma angusarissaartut ingerlaarnikuupput. Taavalu ukua Qaqortormiut hold 2, hold 1-ilu aamma agguataarluarsimapput. Taamaalillutik angutini utoqqasaani angajullerni Steen Nielsen aamma siuttuusutut ingerlasartoq. Aamma ilarippoq. Soorlu assersuutigisinnaavarput Kasper Ezekiassen inuusuttuaqqani pissartanngoqattaartoq ilagisussaavaa. Taavalu ukioq manna misilinngaartoq Miki Kofoed aamma kingullersaanani tikittartoq ilagisussaavaa. Taamaalillutik uku angutit holdit qulit unammilluataarsinnaanerat takussallugu nuannerunartorujussuupput. Ukuli arnat holdit arfinillit aamma nuannerpoq, holdit taama amerlatigisut ukioq manna sassaramik. Uku ataatsip unissimapput aappi. Uku tallimat holdit sassarnerat assut nuannerpoq, taama amerlatigisut sassarami, tassami arnat 15-it. Arnat 15-it imminnut unammipput. Iligiiaarlutik aajanali ujukkut Noah ilummut maanga apuuttarfimmut nuereernikuuvoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Johanne P. Tobiassen. Gummibådimi ikiuukkusuttut, nakkutilliaqataarusuttut, Kongekromut. Arnani iligiiaartuni ukioq manna siullinngornikoq Ivinnguaq Aani A. Olsen paarlaaffimmut apissilluinnalerpoq. Apissilluinnartorlu maanna ujukkup Noahtigut ilummut appakaappoq Johanne P. Tobiassen. Nuumminngaanneersoq hold to-usut. Aajukulu paarlaaffimmi paarlaannialerput Ivinnguaq Aani A. Olsen kiisalu Aminnguaq Mathiussen. Ivinnguup norsaq tunniuppaa Aminnguamut. Taamaalilluni ingerlaarfik 3,5 kilometer kingullermeerlugu ingerlaartussaq aallarpoq. Pissanganassaarlu Johanne P. Tobiassenip paarlaaffimmut pereeriaruni aallartuusussaq. Tassa Johanne P. Tobiassen massakkut apuukkiartorpoq. Piareersimassooq Paninnguaq Olsvig. Paninnguaq Olsvig aamma unammilluataartarami pissanganissaq qanoq inississanersoq tassa. Ukua Nuummiut hold et-ii taakkua siuttuupput suli. Nuummiut hold to-i aappaattut inissisimallutik. Aminnguaq Mathiussen tassa nukiit kingulliit atorlugit sukataassaginnarsivoq ilimagivara. Aap. Aamma sungiusarluarnikuupput taakku tamarmik. Eqqarusussinnaavara ukiup naallugu naluttarfimmi qaannamik aallussisartut assut siuariartitsisarput allaat meeqqani annertoorujussuarmik kinngusaarnerni qajartornernilu malunnartumik allaninngaanniit sukatalerulaarlutik sassartarput. Kisianni aamma uku naluttarfimmiunngikkaluit sassartitaat ajunngivittarput taamaalilluni nuannertaqaat taamatut unammiuaarnerit qanorluunniit sungiusarsimatigigaluaraanni nikerarfigiuaannarmata nuannertupilussuuvoq. Aajunalu Johanne P. Tobiassen. Paarlaattut takulaartuugutsigu. Paarlaaffimmi Paninnguaq Olsvigimut norsaq tunniuppaa taamaalilluni ingerlaarfiusoq 3,5 kilometer. Nuummiut hold to-isa unammineq kingulleq aallartippaat. Pissanganassaaq qanoq allanngortoqarsinnaaneranik pilersaaruteqartoqarnersoq, tassami aana Paninnguaq Olsvig soorlu Aminnguaq Mathiussenip paartariasaaninngaanniit sukkanerusumik silammut aallarpoq. Ungasinngilaq 3,5 kilometer iluani qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kisiannili ukua Ilulissarmiut holdiat, Sikkernnguaq Kortsen nummer 3-ulluni tikinnikoq. Katsiap Thomsenip aamma suli pingajuunertik illersorlugu ingerlaarput. Pissanganassaarlu Maren Jensen aamma malitaminut qanoq angummateriarsinnaanera qanoq isikkoqarnersoq. Pissanganarpoq takussallugu. Tassa tulliunnikuuvoq Qaqortormiut holdiat, taanna naatsorsuutiginarsiartorpoq. Tulliullutik nuiumaartut. Taavalu aamma Nuummiut hold treat aamma suli ingerlaartoq. Taakku aamma takunissaat qalliartuinnarpoq. Ilulissarmiut atorsimalerpaat 1 time 5 minutsit. Ja. Taanna ulluni siuliini takusartagarput ulinnera qummut aallarluartillugu suffarissiallattarnera misigeqqipparput aasiit. Ippassaani tassa taamaappoq aamma. Ulikkiartornerani aalaalerpoq ilaa. Suu. Takisuumavatta ulimua naammassigalersoq anorisilaariarluta tinimut aallarami qatsorami assaa ingerlaarlugu pikkunarsileraluarpoq. Takanani Inussuup avataatungaani puttaqaaq uiariarlugu kanua nakkaavimmut aqqutaa isigalugulu qanillerpiassaarami qatsunganermi ingerlaarluni siataarmi ungasilliartortuusigami kaassalisaarani paarnat tamarmik oqimaatsoq, misigisassat allarujussuinaasut aamma saqqummerarami. Uku iligiikkuutaartut aamma pingaartittarpaat. Iligiikkuutaartut pingaartittarpaat ingerlaarnerminni. Soorlu assersuutigalugu Ida Nielsen siulliulluni aallarpoq, Ivinnguaq Aani A. Olsen apuutereerpoq, taava pingajortik Aminnguaq Mathiussen massakkut siuttuugallartoq, tassa siulliupput suli, taakkua holditut kingulliit apuussimaleriarput qularnanngitsumik qaniulaassavaat. Aap. Aamma nuannequtaa iligiikkuutaarluni paarrunnermi angutit, arnat siullioriarlutik angutit tulliullutik unammereeraangata naammassineq taanna kingulliulluni apuukkiartortoq qaniorlugu orninneqartarpoq taavalu ilai maani aqqakaasartassaq qaannamik unammersuartut amerlasoorujussuanngorlutik ataatsimuuleriasaartaramik. Taamaammat Qaqortumi maani qiimmassaasut atorfissaqartinneqassapput, soorunami aamma Sisimiuniit Ilulissaniit Tiniteqilaamiillu ilaatigut peqataasut aamma qularnanngitsumik malinnaassapput. Qiimmassaanissaq ullumikkummi ulloq unamminerit naggataarivaat, taamaammat ulluni taakkunani qaannamik unammersuarnissamut atatillugu tikinniarneq ajornakusoorsimagaluaqisoq, sikorsuit pititsisimagaluartut silaannakkut kinguaattoorfiusimagaluartoq. Massakkut tassa tikittussat tamakkereerput. Taamaammat ullumikkut ulloq naggataajuvoq. Qilanaarnaq aamma qularnanngitsumik unammianut misigissuseq taanna nuannersoq aniguisimaarneq nuannaarneq pigineqassooq. Tankersuit silammut qaangerlugit ingerlaarpoq Aminnguaq Mathiassen, hold 1-ininngaanneersoq, Nuumminngaanneersoq. Taakkua tullersortaasutut maanngaanniit aallarmata inissisimanikuuvoq Paninnguaq Olsvig, hold 2, Nuummiut. Taavalu pingajullutik ingerlaarput Ilulissarmiut. Ilulissarmiut nummer 3-ullutik ingerlaarput. Aajukulu holdit sinneri. Nuummiut hold 3-ani. Sipanta Akuato siulliulaarluni tikippoq. Malitsigalugu Adina Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Pissanganassaaq. Ria Josefsen, taavalu Ria Josefsen Nuummiut hold 3-ninngaanneersoq. Taavalu Qaqortormiut hold 4-ninngaanneersoq Aka Nielsen. Qanoq allannguinissamik suliaqarumaarnersoq, naamik soorluuna. Aajuna Uiloq. Uiloq Olsen ikkussimavoq. Tassa imaalersimassagunarpoq Sofia Rosa Jakobsen, Adina Jakobsen, kiisalu Uiloq Olsen ingerlaaqatigiittut. Uiloq Olsen kiisalu Ria Jakobsen imminut malisukaannarlutik. Nummer 4-nngorniuttussaassapput ukua siulliit angoriataanngikkunikkit. Aajuku takusinnaavagut Aminnguaq Mathiussen ingerlaartoq. Paninnguaq Olsvig kingunerani Qaqortumi qajaqarluni ingerlaartoq. Ungasissuseq taanna pissanganassaaq aqqutaata sinnera qanoq takitigisumik imaluunniit naalisimatigisumik naammassisoqarumaarnersoq. Uani ingerlaarfigisumi naatsumut parrunneq misigereernikuullugu massakkut qanoq sukataarsinnaassusermik ingerlatsineq aamma paasinarsisarpoq. Naatsumut parrunnermi ingerlaarfik illoqarfiginngisami taamatut naatsorsoruminaassinnaasarmat nukiit sumi qaqugu atussanerlugit nalunarsinnaasoq. Uani ulluni kingullermi tamaviaaginnavilluni naammassineqarnissaa ilikkarneqartarpoq, taamaalilluni iligiiaarluni parrunnermi nukiit tamarluinnaasa atoreersimanerini nuannersorujussuaq takkuttarpoq. Misigissuseq